Ba, fare... Ez da esebez, ez da esebez, da aldi berean da guztia, ni naiz, fare ni naiz. Pero fare da izen bat, como otro cualquiera, puede ser Francisco, Alfredo, lo que sea. Ba, bueno, ni hasi nintzen marabozten, Gastora, pasagon kuadriako bat, que andaba con unos que hacían breakdance, no sé qué, graffiti, kalean, no sé qué. Ba, eta beti, gatu nintzen con la copla. Azte bat marrotu gabe, bueno, asko eri utzi zait. Batxuta, beste batxuta baino gehiago, depende lo enfermo que estés. Nire gustatzen zaidana, más que nada, egitea zikinkeria, ¿no? Zikismo, graffiti sucio, digamos, estilo basura, no sé, zikina. Ez da, ez graffiti, ez arte, ez ez, nire etxa da, atera horra eta jarri izena. Hau ez da Nueva York, hemen ezagutzen dara guztiok, así que... Gara lau. Benetako Bilboa da hau zera, tío. Agarran Bilbao. Las luces ahí, el puente, los coches, Transmedia, Garria... O sea, Bilbo, tío. Ese Guggenheim bakarrik ez da...